Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh i ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu sinasana. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku. Salom, man bandu kerina Permata i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Sesuai ras tema tahun pelayanan gerejanta GBKP i bas tahun 2021 enda, e me generasi muda menjadi berkat. I bas kitab Kejadin 1 ayat 26 seh 28 nina Dibata, Dibata nepa manusia tudu ras tempasNa. Jenari nina Dibata, "Ertuahlah, jadi nterem demi dingen taluken doni enda." Pedah Dibata enda e me sebuah berkat dalam bentuk perintah, gelah manusia menerusken kesegambaren ras Dibata man anak kempu. E maka i bas e me, maka generasi muda me jadi ingan target pertama guna mewarisken kiniteken segelahna generasi muda Permata si paguh i bas kiniteken, ikut berpartisipasi dingen jadi pasu-pasu man doni enda, e me sebagai bukti gereja si ertutus ate ndalanken pendilo Dibata. E maka iarapken maka Permata i bas era modernisasi ras teknologi informasi enda membangun budaya ras nilai-nilai persekutuan si mbaru. Nilai-nilai persekutuan lanai berbasis lokasi, umur, jabatan, tapi berbasis relasi ras kekerabaten ras keikutsertaan dalam ruang partisipasi. E maka, Permata sebagai generasi muda harus memiliki modal potensi guna nampati gereja i bas ngalaken perkembangan zaman i bas pemakaian teknologi informasi. E maka generasi muda tuhu-tuhu kal memotivasi kal i bas meherga kal i bas Dibata. Janah iarapken pe Permata i bas masa kiningudanna jadi pasu-pasu generasi muda menjadi berkat. E maka, i bas era globalisasi dan informasi teknologi, persekutuan pe enggo berbasis, lanai berbasis lokasi, tapi enggo berbasis relasi kekerabaten sada ras debanna. E maka generasi muda tuhu-tuhu meherga kal i bas mata Dibata. Iarapken Permata i bas masa kiningudanna jadi pasu-pasu, menjadi berkat. Jenari selamat er-PA man bandu, anak-anak kami Permata. Klasis sekolah angkat i bas tahun 2021, ras dalam rangka pemakaian teknologi informasi, ipake me media arah YouTube enda guna banci kam Permata ikut muat bagin i bas kerina PA Permata i bas ruang lingkup runggun-runggun masing-masing, si lanai berbasis lokasi, tapi berbasis relasi i bas paksa situasi enda. Selamat er-PA man bandu, anak kami Permata, klasis sekolah angkat. Sangaplah orang tua kita, kam Permata jadi anak-anakna. Sangaplah gerejanta, GBKP enda, i ja kam Permata menjadi generasi penerus gerejanta i bas masa-masa yang akan datang. Bujur ras mejuah-juah, enda menjadi sada pendilo man bandu kerina Permata i bas ngikuti PA Permata i bas tahun 2021. Jenari kekelengen ni Tuhan, i bas menaken bahan PA Permata, i bas tanggal 28 Februari seh 6 Maret 2021. Sope langa silakoken, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas perkuah keleng ateNdu Tuhan, si enggo naruhken perdalanen geluh kami seh ku bas tahun 2021. Janah enggo ka idalani kami me tahun enda alu program Gereja Generasi Muda Menjadi Berkat. Jenari Tuhan, idalani kami ka me guna partisipasi Permata menjadi generasi muda menjadi berkat, alu mengisi spiritualitas man kerina anak-anak kami Permata. E maka Tuhan, ilakoken me PA i bas tahun enda. Jenari Tuhan, i bas PA Permata, i bas minggu enda ate kami kentisik nari enggo rati kerna kataNdu, Kam Tuhan si masu-masu, kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah banci kataNdu e Tuhan jadi pergegeh man Permata, i bas ia nggeluhken geluhna, anak si nguda jadi pasu-pasu i bas tengah-tengah kegeluhenna, berpartisipasi i bas gereja, masyarakat, jenari tuhu-tuhu geluhna pe bermakna. Ngerana dage Kam, o Tuhan, arah kataNdu, sebab enggo sikap kami guna ngaloken kataNdu e. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, man bandu kerina Permata, i ja pe kam ringan, sesuai ras bahan PA Permata, i bas Minggu, tanggal 28 Februari seh 6 Maret 2021, si jadi bahan renungenta ibuat i bas Daniel 1 ayat 1 seh 21, enda kari lanai ibacaken kami, iarapken man bandu kerina Permata, guna mbacasa kari i bas inganndu masing-masing i bas PA Permata bas rikutken bahan renungenta enda kerina. E maka, menurut data Bank Dunia tahun 2024, si ngelaporken kurang lebih 70 triliun devisa Indonesia ndarat ke luar negeri guna ertambar. E maka menurut BBC Indonesia edisi 1 Agustus 2011, menurut Mochtar Riady, pendiri Rumah Sakit MRC Siloam, kurang lebih 600.000 kalak tiap tahun ertambar ku Singapura, Cina, Australia, Amerika, langa termasuk ku Malaysia, janah langa ka termasuk si ertambar i bas dalam negeri sendiri. E maka data enda cukup jadi gambaren man banta, uga hargana, mehergana nilai kesehatan. Padahal, adi nggit kita jauh-jauh hari nari menjaga kesehatan, labo perlu kita pedarat dana si bage mbelinna guna berobat ertambar. E maka lit sada kata bijak ngatakenca, kesehatan adalah investasi. Kesehatan te adalah sebuah investasi. E maka rikutken ndai renungenta Daniel 1 ayat 1 seh 21 si jadi renungenta ndai, ngingetken jenda uga Daniel i bas renungenta, i bas si enggo ibuang ku Babel, i bas masa kerajaan Nebukadnesar. Ia mindo man penjaga maka ia ibereken gulen-gulen saja ras lau saja man panganna. Janah mindo ia i bas 10 wari enda kari ugada hasilna. E maka bas si ia tuhu-tuhu bas pembuangen pe, Daniel enda tuhu-tuhu ia mempunyai integritas. Ia tetap mendahulukan daripada ia erkemenangen man Tuhan. Janah teridah kesehatenna itentuken labo berdasarken pangan-pangan saja. Tapi kesehatan itentuken i bas pangan si sehat. Daniel ras teman-temanna 10 kali lipat lebih cerdas daripada semua orang berilmu dan semua jelma si lit i bas kekuasaan Nebukadnesar ndai. E maka sesuai ras temanta i bas PA Permata man bandu i bas minggu enda. Tema Permata bas minggu enda, "You are what you eat." Artina, makanlah makanan yang baik, maka kita akan sehat. Bagaimana sikap kelakuan kita, makanan yang baik, dan apa yang kita makan menjadi berkat bagi kehidupan kita. Apa yang kita makan akan mewakili siapa kita. E maka lit sada artikel si ngatakenca seorang ilmuwan di lingkup university si ngatakenca sesaat di bibir menyebabkan seumur hidup dipikul. Artina katena ngatakenca, banci adi la kita ngasup mengendalikan diri, alu makanan-makanan siap saji berlemak i bas bibir sementara, tapi dampakna banci mengganggu ku bas kesehatanta. E maka pas bagi kata pendapat ilmuwan i lingkup university ndai, sesaat di bibir menyebabkan seumur hidup dipikul. Makanan yang kita makan berdampak bagi kesehatan kita. Terlebih man bandu kam, anak-anak kami Permata. Kita dipanggil untuk gelah banci mengkonsumsi makanan yang sehat. Makanan yang dikonsumsi mengandung nutrisi, mineral, vitamin, protein. Jenari sihindarilah makanan-makanan si memakai penyedap, perasa, pemanis. Ngasup kin kita berani menahan selera untuk makanan yang enak. Berani kita berkomitmen gelah banci tetap sehat kerina anak-anak kami Permata. Terlebih i bas situasi COVID-19 enda, si langa erkedungen, tambah si harus kita mbue istirahat, olahraga, mencuci tangan, mengelola stres dan pikiran. Janah lit istilah dalam bahasa Latin si ngingetken kita uga tetap menjaga kesehatan. E maka nina bas bahasa Latin, mens sana in corpore natio. Dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Jiwa yang kuat hanya dimiliki orang-orang yang pikirannya sehat. Enda me kata Dibata, jaga bagi nina kata Dibata, ingetlah maka tubuhndu e me kap rumah pertoton Tuhan, jagai i bas masa mudandu nari. E maka harus sipersingeti ulihi man banta, bagi rusur jurus Permata pe i bas program andalenna, e me rusur ban program manggang-manggang, nutung-nutung, gelah banci nterem pulung, tapi enda pe perlu harus sirefleksi ulang, alu memperbanyak persekutuan, jenari memperbanyak retreat, terlebih-lebih retreat pe kita merenungken diri secara pribadi, terlebih i bas era digital, era modernisasi, era teknologi informasi, banci kita persekutuan berbasis la hanya lokasi, seh berbasis relasi sada ras debanna man bandu kerina Permata. Enda me kata Dibata, Tuhan si masu-masu, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami wari enda. I ja rah kataNdu enda Tuhan tole ipersingetiNdu kami. Uga kami menjaga kesehatan kami. Bagi Daniel pe, i bas masa sulit sekali pe i bas pembuangen, tetap ia memperlebeken Tuhan. Janah teridah buahna Bapa, i bas ia pelebeken kinitekenna. Tuhu-tuhu ia empunya integritas, janah geluhna pe lebih berkualitas asa nge jelma si deban, e me si debanca ia terangkat i bas kegeluhenna. Bage me pengarapen kami Tuhan, Nandangi kerina anak-anak kami Permata, uga ia jadi tetap menjaga kesehatan, segelah arah ia njaga kesehatan banci geluhna pe menjadi berkat pasu-pasu sesuai ras tema pelayanan kami bas tahun 2021. Generasi muda menjadi berkat, anak si muda jadi pasu-pasu, arah tetap ia mengutamaken lebe kesehatan i bas tengah-tengah geluhna. Endam toto pengarapen kami, Tuhan, pengasup kami ngaloken kataNdu enda, sebab i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin.